Saudara dari Pajak Ngawi, di Pulau Ngawi Mas Hendri. Lah kok nyoi ngene? Weh. Mencane ditangi malah letak. Piye iki? Weh. Pulau Pangkur, Pulau Bintang. Lanjut. Turu bola silaku. Sampai kenal lagi ora? PJ ambekan ora iki? Hehehe. Bentar. Nama bisa pakai panas. Lah. La ilaha illallah. Langsung keep. Loh. Loh. Kip iki. Kok terbang? Cah, tolong itu. Langsung keep. Loh, Loh. tangi. Mas Bima niku nggih. Temen mana? Loh. Baru sadar, Cah. Loh. Ya. Langsung keep. Loh. Kip iki. Loh, langsung. Lho, Loh. sapa ki, Cah? Weh. Enak kan? Pawi. Loh.